Joget anak muda kini luar biasa. Ndak tino jantan contoh tujuh, ndak jantan tino contoh tujuh. Tiba lagu dangdut, tangan kanan menunjuk langit, tangan kiri menunjuk bumi. Mata ia pejamkan, bibir bawah bergigi. Itu baru lagu dangdut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu, rekan-rekan pemuda remaja yang berbahagia, iko acara wa naik rumah, naik rumah. Wa ambil sebuah hadis Rasul, kata beliau begini, baiti jannati. Singkat saja, baiti jannati. Rumahku adalah surga bagiku. Kalau awak membaca sejarah historis, umat baginda Rasulullah itu pelopak kormanya, Pak. Pelopak korma. Atoknya pelopak korma, kalau bahasa awak sama aja daun sawit. Kemudian dindingnya ditogakkan pelopak korma. Itulah Rasulullah. Sederhana sekali. Tapi kalau dari mulutnya, baiti jannati. Rumahku adalah surga bagiku. Kini wak bawa ke awak. Kalau ke awak, contoh apa rumah surga bagi awak? Yang rumah yang mau bawa sarugo itu sakinah. Mau bawa tonang dalam rumah itu. Aman, tonang, damai. Apa ciri khasnya Ustaz? Yang pertama, dalam umat itu sama-sama rajin ibadat. Laki sumayang, bini sumayang, mintua sumayang, amak sumayang, minantu sumayang, anak sumayang, cucu sumayang. Itu yang membuat tenang. Itu yang membuat tenang. Makanya amak ayah awak dulu, umat dah ancak-ancak. Biasa aja. Awak bertujuh, adik-adik, berlapan, adik-adik, bersembilan, adik-adik. Nya dulu awak banyak pada adik. Iya tu ndak? Nya mak awak dulu rajin beranak. Kalau kini ndak bawa dua anak aja bonti. Nya ndak menggadi liau mak ada balik. Bawa tengok telakang memang macam nak gadi. No lenggong. Ada lekang muka kau tengok aman. Ala lisui lah saya. Indak sih kau dari kampung Layan, kampung Layan. Kalau si kau kan parah boleh itu lah. Kau ada ngaji ansu-ansu ya. Sampai bapak tadi sampai jatuh boleh. Ibu juga nengok dia yang gitu. Dia mak dan ayah. Di dalam rumah tu sama-sama sumayang. Lalu kita tengok ayah sumayang, amak sumayang, kain apa adanya. Rajin amak sumayang. Tu satu. Dalam rumah tu sama-sama sumayang. Itu nasawi baiti jannati. Bukan dikastakan dengan umar, godang, ancak. Tapi di dalamnya tidak ada semayang, tidak amu, tidak angin. Tapi itulah kadang-kadang dan ibu nengok amak-amak. Kalau memang ibu dan nengok datuk-datuk. Ibu dan nengoknya Pak Wali. Saya tengok wajahnya, la ilaha illallah. Iya, apa dari betul Ustaz? Nya amak-amak kau rajin wirid, yasinan, arisan, majelis taklim, dasa-dasa, rajin. Anak laki tidak semayang dong. Iya tu ndak bu? Bu, iya tu ndak? Kalau dapat laki nak rajin semayang sonang hati tu ndak? Kalau dapat laki nak tidak umur semayang sakit hati tu ndak? Cawe ikan aja bu. Oh, payah cai balik. Ate mo je lah nantu belau. Daripada nak lelaki. Cubalah.
Itu maka yang alun balaki, ya. Cubalah berdoa. Kau rajab, kau bilang kau rajab mustajab doa. Mustajab doa. Jadi itu isi rumah tu semayang. Ayah semayang, bini semayang. Kalau dulu ayah awak tidak tinggi mengaji, masuk wow biasa je. Kitabnya perukunan. Tapi nya sanggup membawa bini semayang. Jadi imam mau awak tu. Padahal ndak qari. Tapi nyob hafalannya inna ataina qul huwallahu wal asri wattinin qul ya kafirun. Itu je nya. Tapi nyob sanggup membawa bini semayang. Asikot ya letaknya kata Rasulullah, kata Allah Taala, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki itu pemimpin. Akhirnya bini semayang, laki ndak semayang. Bu. Esok kalau ndak semayang, laki dia tanya, bang apa bang ndak semayang bang? Jangan hilang kawajau, datang bulan bang ya. Kau mau orang kayak buya-buya dan mah. Kalau ilmu fikih nak, doa bahasa lindung dah, bahasa wik sodo. Ya kau datang bulan ya, baik soptek do. Ya joleh je lah bapa ai bang ya tanya. Oh lah 5 ai berarti 2 ai koyong lah. Oh lah sampai 5 ai 6 ai ndak jo, sampai 7 ai ndak jo. Lah sampai 10 ai ndak jo, berarti darah istihadah mungkin kali. Lah lewat 5 ai tu ndak jo. Artinya wahai apa ambo, datuk ambo, abang ambo, ombak ambo, kawan ambo. Apa yang awak banggakan kok semayang awak tinggalkan? Kok bangga awak semayang tinggi? Cuba. Adalah kadang-kadang doa, ada dia jauh dia datuk-datuk, dia ustaz-ustaz awak, semayang lah awak anggoyong. Semayang lah yong. Aja dia jauh lah, kemudian lah di masing-masing. Itu di kampung dah nak, dona contoh itu. Ambo rasa siko parah pun itu gak ale. Iya tu nak. Ina bisa bayi nak dah tua, ayu iliu tang siko dok kau lah. Kau wo siko bakal ada dulu ada. Coba semayang. Indah adonan kanawa ambil so kalau semayang indah selesai. Awalu ma yuhasabu yaumal qiyamah as-shalah. Pertama dihitung so amal ibadat daripada masyar semayang. Bukan haji, bukan infak, bukan sedekah, bukan kurban, bukan gotong royong, tidak. Bukan satu anak yatim, indah. Tahu betul Ustaz? Semayang. Semayang. Kau datuk awak aku bersama ya. Umur kini lah apa tu? Masya Allah. Coba 80 lebih kurang atau sehat ya badannya. Coba. Ada kawan berumur 27 benda dakik-dakik masa haji. Ya, dulu kadang-kadang kamu semayang indak mengaji, indak ke masjid, indak gotong royong, indak satu anak yatim, indak apa tidak. Jadi tua mati masuk sarugo leh do. Iya pun. Nah, ikut bagi-bagi kue, bagi tunggu kawal lah. Dia curang lah ya. Tadi dan duduk situ nak do di baik-baik dan ya. Ikut lah ngaji awak di baik tunggu kawal. Aneh tu untuk dayan lah. Sabar, aduh. Ngaji je lah awak dan. Ikut dia bagi. Lanjut. Biarlah dia bagi. Ya, awak lanjut aku jawabnya. Jadi ama ayah pemuda remaja. Coba tengok kenapa tonang ibu ama ayah awak dulu niniak datuk awak. Nya semayang. Oh, ndak dia rumah dia masjid dia rumah, ndak masuk rumah dia masuk wow. Indak jodoh di ladang, ndak di ladang di kebun, ndak di kebun mana tampaknya. Waktu masuk Allahu Akbar. Ayah langsung salat di tanah lapang. Kain apa adanya asal tutup aurat. Contoh itu. Sebab semayang itu tatma'innal qulub. Semayang menyenangkan hati awak. Awak komunikasi langsung dengan Allah Ta'ala. Coba, apa yang awak banggakan sama ndak awak semayang dong? Kau amak kau mohon maaf dan ya mak ya. Banyak tu semayang amak tinggi mak banyak tu ya. Tapi kadang-kadang pergi wisata jalan-jalan ke Bukit Tinggi, ke Padang, ke Batam, ke Jakarta, Bogor dan lain-lain.
Bu, ibu tidak solat dan tidak berosio dunia. Ini berosionya baru tu je dulu. Semayang indak duto rapik lah leh. Iya tu nak bu? Hei bu, iya pun dah. Inna Allah ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Sungguh Allah tahu siapa yang bersih tidak bersih. Siapa yang solat, siapa yang tidak solat. Tu jadi amak dan ayah. Satu, resep baiti jannati, rumahku adalah sorga bagiku. Resep pertama, laki bini, amak jo ayah, datuk jo nini, segala isi rumah sumayang. Yang kedua, bapak dan ibu, baiti jannati, rumahku adalah sorga bagiku. Di dalam rumah itu ada suara Al-Quran. Jadi itu makanya. Dan lalu pernah bertanya ke anggota dewan, Pak anggota dewan, iya ada undang-undang kalau sedang berwirid dibagi kuih. Tidak ada dia tu kenapa tiap-tiap ceramah sedang lomak ceramah kuih dibagi. Dan tanya semua, tidak ada dia, tapi ada kebiasaan mungkin. Biarlah. Kalau dapat onok je lah. Kalau patik lulu ya tak apa ya. Ya, nak bisa tahu gara kedua pun nak buat itu ya. Kau belakang dia apa je lah ya. Jadi dalam rumah itu ama ayah rekan pemuda ada tadangau suara Al-Quran. Dulu kalau seorang kampung kami komua itu dalam rumah tak sancang-sancang, tak rapat-rapat macam ni. Kalau jarang-jarang rumah ada jarak 50, 40, 40, ada 100 meter. Rumah tak kadang hanya 5 kali 5, 4 kali 5. Listrik tak ada, hanya lampu togok. Tapi dalam rumah ada jam 10 malam, jam 11 malam, tadangau dalam rumah tu. Mak ni niat baca Quran. Amma yatasaalun tabarakalladzi biyadihi malaku. Itu irama waktu itu. Nak canda qari awak tadi yas'alunaka 'anil anfal. Dia apa tadi putu yang ngoknya dia lama nak boleh ulang dia tu tengok. Kalau dalam ilmu tajwid tu fasahah. Bagus baca Qurannya bagus, suaranya bagus, tajwidnya bagus. Cuman kone di fasahah. Kenapa kone fasahah? Dia lama nak boleh ulang. Le faham? Le faham. Dalam umat itu ada baca Al-Quran. Kalau zaman kini buat one day one juz, dan kadang baca Al-Quran saya semalam sajuz. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ada dalam rumah suara Al-Quran. Ayah baca Quran, amak baca Quran, kakak baca Quran, abang baca Quran, kemudian adik baca Quran, cucu baca Quran. Itulah rumah yang disebut baiti jannati. Iko nak heboh, TV tiap kamar. Nan siaran amak iko pula, nan siaran ayah iko pula, nan siaran kakak lah iko pula. Mulai dari tengah itu, mulai jam 3 lah nehi-nehi pula film India. Lepas itu lah bintang dia. Tiba pula jam 4, lah tiba pula film Korea. Lah pensan pula sampai malam nonton film Korea. Sampai kini ndak belaki dah nak macam orang Korea. Orang kampung dia kan, si kau kan jangan tuju. Orang Korea dia ganteng-ganteng tu bintang film yang awak tonton tu bintang film. Nak belaki le nak orang macam itu. Ni orang kampung lah. Itu namanya lagak barat dia salung awak buruk nak tonton diuntung. Tu dia tu. Ada orang lamarannya ndak niatnya ndak macam orang barat dah. Motong nyodok karet bajunya. Lama-lama orang cari ikan ndak je niatnya nak macam orang Korea. La ilaha illallah. Tak ada si kau macam tu tu. Le ada di kampung awak macam itu. Cuba dalam rumah itu. Dia
Mahambu sesodo iblis setan itu hantu belau mambu. Kau nak lena dalam rumah mambu ambu. Dalam rumah nak mambu am. Iya sebekar sudui kau idui, sebekar sudui kau idui. Kau aja nak kau. Dah bersyukur Pak Wali. Agustus potang kau nak ada band keyboard main. Kau kalau ada band zaman kini ama ayah datuk ni daya joget anak muda kini luar biasa. Ndak tino jantan conoi tuju, ndak jantan tino conoi tuju. Tibo lo gudang duk tangan kanan menunjuk langit. Tangan kiri menunjuk bumi. Mata ia pejamkan, bibir bawah bergigi. Itu baru lagu dangdut. Kalau lagu rock, oh entahlah, amu putih tali kau. Le paham? Jadi baiti jannati, rumahku adalah sorga bagiku. Dalam rumah itu ada suara Al-Quran. Okey, jadi amak dan ayah kini coba tengok. Anak awak, cucu awak, amaknya, oyahnya, datuknya, sesodo megang HP. Mana tengok? Tak apa nak ditengok sesuai dengan keinginan. Al-Quran nak do tersentuh. Bu. Gantian awak. Dan jauh dari Pekanbaru tadi. Ndak potang bau di Bengkalis Bapak. Jadi capek. Kalau ndak lah dek dakwah ndak tolong. Yayang dan janpai lo lembang. Biarlah togak lah dan itu napa dia togak lah dan ni. Togak duduk lah dan balik. Jadi boleh pulang kau dah lunak. Dah. Cuma sesodo pakai HP. Boleh, silakanlah nak pakai HP, nak menengok Android, silakan. Boleh Android, ada 1.500.000, ada 2.500.000, ada 6 juta, ada 6 juta, ada 8 juta, ada 10 juta. Tak boleh dek tuan-tuan. Tak boleh dek amak-amak. Kenapa Al-Quran tidak tak boleh? Kenapa Al-Quran tidak tak boleh? Yang 40.000, yang 40.000 yang standar yang pakai MTQ itu. Sesuai halaman, sesuai dengan ayat. Kalau ada Al-Quran berbeda, mereka umpamanya ciptaan cetakannya atau berbeda, halaman berbeda, ayat topiknya berbeda. Oh, nak apa? Coba. HP tak boleh. Nak 1 juta, nak 2 juta, nak 3 juta, nak 4 juta, nak 5 juta, nak 10 juta. Tak boleh. Kenapa Al-Quran ini tak boleh? Yang 40.000. Yang 80.000. Oh, nak ancawan, nak 180.000. Ada pakai terjemahnya, ada tajwidnya di situ. Kenapa tak boleh dia, Pak? Sementara Al-Quran adalah pedoman hidup. Al-Quran adalah kalam Allah. Selalu dinyanyikan oleh Ibu Qasidah itu. Alasan Quran kalamullah. Yastami'u ya ibadallah. Al-Quran adalah kalam Allah. Tidak ada yang bisa menciptakan Al-Quran. Fa'illam yastawa fa'illam jika kamu tidak mampu menciptakan satu ayat, fatakunnar, takutlah kamu akan neraka. Bapak Ibu, coba. Besok pemuda remaja orang kampung awasi ke buat musabaqah. Musabaqah tilawatul Quran tingkat remaja. Hadiahnya Honda. Tingkat dewasa berumur 40 sampai 60, hadiahnya umroh. Banyak orang kaya kita di sini, banyak. 5 orang aja 5 juta, 5 juta, 5 juta, 25 juta. Coba. Bapak Ibu, coba. Anak kadang-kadang mak beli Al-Quran, mak beli Al-Quran, mak. Nangis-nangis anak minta Al-Quran, tidak dibeli. Kenapa? HP bisa dibeli. Coba. Jadi Bapak dan Ibu yang terhormat, cubalah direnungkan di awak. Hasabah yuhasibu hisaban. Cobalah renungkan diri awak, hitung-hitung diri awak, muhasabahkan diri awak. Coba. Jadi Bapak dan Ibu jemaah yang terhormat, Al-Quran asyifa wa rahmatul lil mu'minin. Al-Quran adalah obat lil mu'minin. Al-Quran adalah obat bagi orang beriman. Makanya baiti jannati, rumahku adalah sorga bagiku.
Dalam rumah itu ada suara Al-Quran. Nabi Muhammad kepada Aisyah, "Ya Aisyah, la tanami hatta tahtimil Quran." Aisyah, kau tu jangan tidur sebelum kamu mengkhatam Al-Quran. Rasul tidak menyuruh orang, Rasul tidak merintahkan orang sebelum ia mengerjakan. Jadi Nabi Muhammad sebelum tidur mengkhatam Al-Quran. Aisyah diperintahkan. Sampai-sampai Aisyah cakap, "Ya Rasul, bila kan tamat dia bila kan lolok 30 juz tu?" Coba. Kenapa? Karena Al-Quran kalam Allah. Al-Quran adalah asyifa wa rahmatul lil mu'minin. Al-Quran adalah hudan lil muttaqin. Petunjuk. Kenapa kita sekarang itu hilang arah? Karena Al-Quran kita tidak sentuh. Dulu masjid Jumat itu jam 12 bunyi beduk. Jam setengah 12 ayah-ayah awak datang. Atau baca Al-Quran. Yasin wal Quranil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Masuk yang baru. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Quranil Hakim. Innaka laminal mursalin. Datang yang lain. Baca Yasin. Begitu orang dulu. Makanya tenang hidup, aman dalam hidup. Dalam rumah itu ada suara Al-Quran. Kalau tidak juga bisa, saya yakin semua kita yang ada ni semuanya pandai baca Al-Quran. Pandai. Kayak jari tangan kita ini ada yang paling tinggi, ada rendah sikit, rendah belah sikit, agak jauh ke bawah. Ini paling bawah. Kayak gitulah kita. Paling tinggi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bagus. Bismillahirrahmanirrahim. Tambah bagus. Ada pula bawah sikit dari itu. Coba bawah sikit. A'udzu billahi minat. Adalah bawah dari itu. A'udzu bil. Agak jauh. A'udzu billah. Ada paling bawah. A'udzubillah aja 3 kali batuknya. Nak jadi soal. Ustaz, ada guru mengatakan kalau tidak tepat bacaan tajwid makharijul huruf sifatul huruf akamil huruf faswah waqaf dan ibtida'nya Ustaz. Oh, itu dosa. Tidak. Yang berdosa itu orang yang pandai baca Al-Quran diperolok-olok. Itu baru berdosa. Cuma itu pandainya. A'udzubillahi minat ajaitu. Paling-paling lewatlah. Pak Sekjen awak kau dah sampai rumah. Allah. Jadi amak dan ayah, baiti jannati, rumahku adalah surga bagiku. Di isi rumah itu, dalam rumah ada suara Al-Quran. Mulai hari ini belilah Al-Quran yang dia cintai. Mau nak besar apa, tulisan apa, cetakan dari mana, belilah. Yang ketiga, baiti jannati, rumahku adalah surga bagiku. Bagi siapa Ustaz? Suami istri yang saling perasaan. Saling perasaan. Suami perasaan, istri perasaan. Kalau tidak perasaan, hancur rumah tangga, hancur. Rumah yang besar tidak ada nilainya. Coba tengok Rasulullah pulang dari masjid kemalaman, keketuk pintu. Siti Khadijah dah nunggu sejak tadi. Mundar mandir, kamu kau ke belakang, Akhirnya tak jumpa pulang, Rasulullah tak lalok. Baru tak lalok, Rasulullah datang. Dia ketuk pintu. Assalamualaikum. Tak ada jawaban. Karena Siti Khadijah baru tidur. Ketuk lagi. Assalamualaikum. Tak juga ada jawaban. Ketuk lagi yang ketiga. Tak ada. Dibentang oleh Rasulullah sorban di luar pintu kayak gitu. Tidur Rasulullah di luar. Kenapa? Demi menjaga istri jangan terkejut. Begitu hebatnya Nabi Muhammad. Tapi kalau Muhammad kini entahlah apa. Tak campak ensel, tak campak. Sekali sadar sabar baru. Bu, buka pintu. Tak, itu orang ada bunyi. Buka leh. Oh, hai, buka. Ndak jo, masuk tangan, Oi, ndak tak dong mati. Ndak tambah emosi. Naik tensi ka kudu, mulailah teba sifat itu. Oi, mati ni mah. Istri bangun. Kalau istri bangun tengah malam terkejut, tu potongannya mohon maaf Pak, mohon maaf. Entahlah. Itu gayanya ndak senonoh Pak. Kasih contoh, tengok ke sini.
Yang mengango-ngango tadi tengok kasih kau. Perempuan kalau bangun tidur terkejut, apalagi tengah-tengah malam, suami tak sonono. Kayak ginilah istri itu. Rambut bagabang-gabang lah noh. Suami marah-marah suami. Istri datang, ada apa bang? Jangan macam itu nona bang. Tak kojui ambo. Apa kata laki? Tidak bau tak kau ni mah. Masya Allah. Ibu dah pernah dibuat gitu oleh suami ibu? Masya Allah, ceraikan aja bu. Saya kalau perempuan kayak begitu suami sama saya, malam tu minta cerai saya. Minta cerai. Bu, perempuan bukan untuk dibentak-bentak, betul? Perempuan bukan untuk dimarah-marah, betul? Tapi itu apa Ustaz? Perempuan untuk diperhatikan dan kasih sayang. Bu. Ronde kedua. Ya biasalah orang tua awak enggak. Si kalau dah punya cerita di rumah mereka enggak. Lanjut. Okey, lanjut aja. Suami istri saling punya perasaan. Pak, ini ibu-ibu ni capeknya bukan main, Masya Allah. Jam 5 dah bangun, jam 6 buat sarapan untuk untuk awak, untuk jual anak-anak. Jam 7 ngantar anak lo ke sekolah, ngantar anak lo ke ITK. Jam 9 lah pergi belanja. Lebih ni kau di kadai, tak tagak lo seluruh. Tak langsung belanja dah. Tak tagak lo. Nak di Bali ko ya. Nak di Bali. Nak lama. Nanti cari dek bini tu Pak, yo selera awak, tak selera inya dah. Betul apa tidak? Dia masak jam 10 pulang, masak yang cucu yang anak kau manjik dah terkudu kau awak masak juga lah kau boleh meleleh segala macam lah sampai jam 10 dah melagak aselemo meleleh tu makanya asinnya sedap Pak dan asli masuk. Nah jam 12 sudah masak, setengah 12 terhidang. Istri mundar-mandir menunggu kedatangan awak. Kamu kau ke belakang. Malah abang tadi mana lah ya balik. Alun je timbul mana lah abang tadi yang. Kadang-kadang tanya lah ke anaknya. Yang saya kata, ma papang ni. Sebenarnya, malah kakanda dan itu sebetulnya tu. Akhirnya datang suami jam 1. Kata sambilnya, tuan laki dah tiba. Alhamdulillah abang lah tiba. Maka lama le. Lebih tu masuk awak ke dalam, kecek bunyi bang, udah, ya makan ada tu sampai dia lah masak ikan bakar lah jo, sampai belacan lah babu ya jo. Pokoknya kasih selera awak lah makan. Kecek awak ke bini, bu, jangan lelok bu. Kecek sang suami, makanlah kau dan lah makan tadi dekat kadai. Onde mah. Mau murid dado bini Pak, murid dado. Kok keluar lah bahasa asli bini waktu itu, putri pun tengok dong apa. Kau tentu lah cakap kau tadi kan masak ranjung ngerat yang tak ni. Tapi ibu ni nak ngomong, dia tahan, besok masak lagi, tahan lagi. Makanya kadang-kadang bini aku gak puas seminggu, kuri seminggu Pak. Dia perangai awak. Iya tu tak bu? Ina masak kan bongi, masak awak tak dimakannya dong. Oh ne, kemana bedo je ibu? Itu tengok ibu dan tengok la ilaha illallah. Tu ada kawan tu tanya tadi, ada nan tahun tinggi nan apa tu ni? Bu, lanjut. Dah, suami istri saling punya perasaan. Saling punya perasaan. Ibu macam itu je, hormati laki kau bu payah macam piti tu bu. Yang menggali ke pasar batangka je orang mejanya dia elod orang naik. Kau mah elod kau mai. Entahlah apa ya, yang macam sumur tak, bara cincin ke bawahnya tu, tak nampak. Oi, orang nanti hati tahu nama nonya. Kok sebab le tu roboh untua bahasa apa? Jiun laki di dalam. Tahu ibu jiun? Apa itu? Ya bahasa kampung saya is dead. Nah, coba susah. Maka ibu apa yang dikasih suami? Alhamdulillah. Kasihnya 1,000, alhamdulillah. Kasih 2,000, alhamdulillah. Yang kadang-kadang bini gua ada lah, nan apa sekitar. Wagi 1 juta. 1 jutanya dah, tak 2 juta dah dah. Kamu kau dapat bini macam itu dan carai Pak? Iya. Bini dan alhamdulillah sampai kini lah 30 tahun lebih ambo berumah tangga. Alum pernah macam itu. Dia gini nyono, je ndak dia gini nyono je. Tadi kecek yang
Kalau ndak percaya, amo bayang kami ni pak. Kok apa yang mau? Pak Wali kemarin so ndak. Bayang amo di dalam. Kenapa saling perasaan? Menyenangkan hati istri itu kan ibadah. Menyenangkan istri akan hati suami ibadah. Iko kadang-kadang bini laki ibu itu lah ibu dan ibu kau ada udara kau apa-apa amo dalam HP-nya kabini orang bayangnya. Ya yang tunggu abang di simpang ya, abang sebentar lagi sampai ya. Ya yang deh. Kabini uang bayang. Kabininya apa kau ya kau deh. Masya Allah. Hancurlah rumah tangga. Patikan masak dah jadi masak, patikan berangkat dah jadi berangkat. Betul apa tidak, Bu? Ibu-ibu ini bukan untuk dilukahi, bukan untuk dicaci maki, bukan untuk dibentak-bentak. Berasal perempuan itu dari tulang rusuk Nabi Adam sebelah kiri, Pak, yang bengkok loh, bengkoknya lamah loh, makanya akar berusiku bengkok, Pak. Sorry ya, Mak ya. Tak sengaja. Cik-cik balong kan tadi apa-apa mendapat saja tadi onoknya nya. Kok naik cik nak mau mandang gambar le. Kasar no main no no. Iya kalau bini macam itu, Pak. Kadang aginya piti tu monyong. Nya ketek lagi. Kalau piti banyak lagi. Siapa nyala golak surang aja nya dong. Orang nak main bonyong golak je le. Jadi suami istri saling punya perasaan. Rasulullah balik dari masjid dari berniaga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam kata dia. Yang ada nak buah kurma. Habis ya Rasul, alhamdulillah kita puasa. Begitu hebatnya suami. Iko kadang-kadang laki kini makan nak lomak. Selero kadang. Lagi belanja nak amuh deh. Kalau bini kan entahlah minjam botang-botang nak buat masak untuk laki. Iya tu nak bu. Itulah. Kalau adalah hak para dusi mencari laki, Pak, entahlah. Kau jalan gadang semalam tu sebanyak-banyak laki-laki gilo tu, Pak. Nang karajo ibu, yang belanja ibu, yang masak, yang mencuci, yang menggosok, manta anak sekolah, menyapu anak sekolah. Laki mengangkang aja nya. Apa karajo laki ndak berbinyi, menambah. Betul, Bu? Lopen aja, Bu, lopen aja. Iya, istri saya kemarin saya terkejut, Pak. Terkejut saya sama istri saya, Bu. Terkejut. Bang, dari madu, Bang. Jadi istri saya sudah mau di madu, Bu. Terkejut saya. Saya tengoknya, di madu, Bang. Iya, saya mau madu ya. Saya mau di madu. Tapi yang madu asli jangan dibawa pulangnya. Pocapir yang mekonnya. Artinya Bapak dan Ibu, jagalah perasaan. Kawan ya kawan. Istri ya istri. Janganlah begitu. Iko ke biar entahlah tak cewek namun tak apa namanya dia belanja. Yang bini nak dong dia belanja. Bu, lacok ditinggal buat macam itu, Bu. Ibu, kalau kami suami ni menambah istri rela apa tidak? Ngango, Pak, ndak. Itulah bedanya perempuan kita Indonesia dengan Arab Saudi sana. Kalau Timur Tengah coba sudah biasa, istri satu, istri dua, istri tiga, istri empat, tidak apa-apa. Yang gendong siano, yang belanja siano, yang tukang bersih-bersih siano, yang kain ini sudah ada di manage. Tapi wah Indonesia tidak. Saya tuh lah di Mekah, di Madinah jalan-jalan, tanya sama orang-orang tua yang dorong gerobak itu. Dalam gerobaknya ada mukena, ada sorban, ada buah kurma, ada apa namanya itu bersolek-solek itu, ada gincu, ada tasbih. Kaifaluk Syekh? Alhamdulillah baik. Kamu saja bara orang istri isna salasa 3 bini dan dorong gerobak aja. Dorong gerobak kerjanya 3 bini. Kamu alat bara orang anak pak isna asyara 2 balen. Atau ditanya lo di nyoke ambo, wa antum kamu saja wa ang bara bini wa ang al-wahidah surangnya pak. Bakil bongak wa ang mahnya dia. Coba. Di sini saya dengar banyak pengusaha, bininya surangnya rugi. Tapi ruginya gimana? Ibu-ibu di Indonesia, orang kampung kita Indonesia secara umum sama. Dek. Boleh nak papa menambah istri? Papa mikir-mikir lah. Bukan gampang itu. Esok lang lah balik.
Le bunyi babinyi pak. Le boleh bunyi. Itu je lah 1 tahun lah 2 tahun. Oh itu je malah nak baca. Nak babinyi lah. Lah 2 tahun itu yang kena baca lah. Baik. Nak jandung tu banyak semua lah tuan. Nak gadi-gadi tu banyak sini. Baik. Kecek binyi. Itu yang dia minta, Cik je syaratnya. Awak menunggu syarat. Tu lah saya tadi tu. Cik syarat. Syaratnya. Langkai mic dan dulu. Itulah binyi awak ke pak. Melongkar mic tu tak masalah. Tu binyi tak mati-mati tu. Baru Pak Menteri. Dia tak mati-mati dah. Tu makanya tersiksa kami laki-laki. Tidak ada yang tersiksa, tidak ada yang dirugikan. Semuanya beruntung kalau saling punya perasaan antara suami dengan istri. Cuba tengok amak ayah awak dulu. Tanyalah sama atuk amboko, Masya Allah. Pai kapara, pai kasawa, baladang dalam padi. Itu bawa baris 2 tekong. Bawa lah 2 agak 5 atau 6. Bawa bawang agak 2 buku. Bawa pulau beko kalau dak maco. Kalau dak maconya pak. Dodak maco tu kan. Dah, poi kerajo sampai jam 1:30 balik ayah istirahat masuk ke pondok. Pondok nak macam ini gagahnya dah. Dan kadang dapat lantai papan dah, lantai kayu aja yang dah. Kulit kayu. Lolok kokowo ayah di atas tu berbunyi angoknya. Amak masak di bawah. Itu pencuci beras itu bukan air mineral yang hebat kayak sekarang. Air bonca, bau lumpuh je air bau pak. Dimasak dia amak. Tu beko kakak masak nasi tu kakak dia lah. Maksud dodak maco tu ke dalam tu. Tutui lah balik. Lagi liang lah do dia teh batu papan tu. Poca-poca aja nya. Atau nampak dia terong tongak ya. Siapa tongak ya? Tawong. Terserah nak terong nak tongak terserah lah. Nampak dia mana? Masuk bawah tungku dibakar. Hitam dia angu, hitam dia abu nak joleh tau. Digiliangnya beres. Dah masak dibangunnya. Tuan. Bangun tuan, kita makan lagi dah masak. Dulu pakai tuan aja suami istri. Istri panggil suami, tuan. Bangun tuan. Kalau sang suami pada istri, kau, jago kau. Macam itu aja nya. Nah macam gini, papa, ya mamanya, ni mah. Togak boleh kuduk dah ngau pak. Kadang ada tuh orang-orang kampung kita di sini pindah ke Pekanbaru. 2 bulan baru Pekanbaru. Mama, ya papa. Ini 2 bulan bocor. Kadang tak pula mama papa. Mami, ya papi. Ini. Kadang separuh panggilan, mam, ya pap. Ndak lama agak itu pun kok ndak lah dalam kota Pekanbaru ke di ujung pandangnya. Boleh lah, mungkin karena mahabbah, karena sayang. Mungkin tahriman wa takriman, memuliakan dan menghormati, boleh lah. Tapi pulang kampung sok tolong dia agak-agak balik. Awak di kampung panggil udah ya udah, panggil ombak ya ombak. Asuk tak lupa mami, ya papi, mam, ya pap. Nya tolong ada selang-selang rumah tu sok. Togak bulu kuduk tu sok, Pak. Bu. Seisi rumah rajin ibadat. Suami istri saling perasaan. Apalagi dalam Al-Quran, dalam rumah ada suara Al-Quran. Yang keempat, baiti jannati. Rumahku adalah surga bagiku. Di rumah itu berbagai rahmat dan berbagai nikmat. Inilah tuan rumah. Doa di rumah, diundang masyarakat. Nikmat yang ada sikit, bagilah sikit-sikit sendiri. Makanlah tu. Ambo tadi mau makan apa tuan rumah di apa dia datuk dah. Kau daging kau bawa sana. Kau daging je dan itu ndak coba dak dunia. Tapi kau kan daging asli kau yo dan. Iyo ni. Dah makan juga boleh coba dak tu. Abi losap lomak. Tu dah makan boleh kau bawa lomak jo. Anda payah dia membeda mana boleh coba dak mana boleh kau bawa. Memang orang masaknya luar biasa. Ya siapa masaknya tadi tu Itu namanya berbagai rahmat dan berbagai nikmat. Dulu, ambo toko nade macam nak ketek-ketek kami tu aja tu ada bebo main-main di muka rumah tu. Ada keluar amak tu atau nenek. Hei nak sini sayang, sini. Ada abui pisang dia gini alelok ya nak yo. Bagi sama kawan yo. Ada kerupuk, ada jagung alelok yo. Jangan cakap bekon nak. Alah sudah dia gini jauh nak tu atuk domam tu jauh main.
Itu dulu dibagi nikmat itu sehingga anak punya perhatian dan kasih sayang hormat. Kalau kini lah, hei, makasih kau. Siapa? Jauh sini, fai. Nende. Besok jatuh awak. Kasi anak tu mati dah. Jadi amak dan ayah, kapan baru punya ya memanage sekali sampai bulan mendoa di rumah, sekali sampai bulan mendoa di rumah, sekali sampai bulan mendoa di rumah. Berarti 1 tahun sampai kali mendoa di rumah supaya berkah. Dulu cubalah tanya sama tok saya ni, tanyalah. Ayah bayuk bulan bayuk mendoa, lahir anak mendoa, dia gina mu anak mendoa, anak sunat Rasul mendoa, lah sihat anak sunat Rasul mendoa. Anak diantar mengaji mendoa, tamat kaji mendoa, anak diantar sekolah mendoa, tamat sekolah mendoa, anak pergi merantau mendoa, balik dari rantau mendoa, anak cari karajo mendoa, dapat karajo mendoa. Begitu kena berkah hidup. Awak kini tiap bulan terima gaji, tiap bulan terima sawit, tiap bulan apa namanya kau lah kolam ikan, panen kau segala macam lah terima. Sekali setahun nak dapat mendoa di rumah tu. Angin. Nang seorang nak minta beli Honda, nang seorang minta beli auto, anak bini nak tambah ome. Apa ke ome kau 2,5 ome. Apa yang berjalan ke tempat pesta, keluar dari Honda. Apa jalannya tak macam ni? Kau dapat wali, malah tik lonti Dan cari orang duduk macam ni kau sambil ngupat pisang, kajak cucuk lebang hidung. Sombong. Jadi bapak dan ibu di rumah ni di rumah manapun adalah berdoa. Tak wajib satu RT, tak saja wajib satu RW, tak wajib satu jorong. Biarlah 2 orang, 5 orang, 7 orang, yang penting berkah. Apalagi zaman sekarang, Masya Allah, saya menengok orang berbagi nikmat ini luar biasa, Pak. Luar biasa. Awak kecil orang kampung, awak kalau banyak dan pemurah. Oh, lun dibandingkan dengan orang lain, Pak. Mana contoh Ustaz? Ada 1 orang bangun masjid. Biayanya lebih 14 miliar. Sendiri aja. Ada orang menangis. Bagaimana bisa membangun masjid, membangun musola, tempat orang mengaji, tempat orang solat 5 waktu. Menangis dia. Cita-citanya dia sampaikan ke orang banyak. Dan kalau ada rezeki dan membangun musola dan tapi orang mengaji, tapi orang semayang. Di Cemong dia orang Pak Amak tu. Nyoba aku di Cemong dia. Inyo jual lontong kada joy. Jual sarapan paginya. Akhirnya musola berdiri. Kini lah mengaji orang. Kini lah apa lah semayang dah 5 waktu. Coba jual lontong biasanya membangun musola. Coba. Bapak dan Ibu, masjid kita cuma satu masjid, satu jorong ini, satu kampung. Kenapa tidak kita bangun dengan prima? Carilah imam yang bagus. Hei, Bu. Kenapa di kampung, mohon maaf, kenapa di kampung-kampung tidak enak orang berjamaah? Ya imam sejak dulu nyojo sampai kini nyojo. Yalah kalau imamnya bagus, kalau tidak, di situlah menimbulkan orang malas datang. Yang azan macam itu lah baterainya lah suak lah. Allah Akbar. Tu mak kalau tanya, sekolah di la azan orang tadi, entahlah, tak dongah dah. Tapi kata lah masuk, Allah, nya nan azan tu baterai lah suak. Cuma nak mudah kain Allahu Akbar atau suara Allahu Akbar Allah. Kalau kayak begitu anak muda azan di masjid, nang gadi-gadi go mambu hambu datang Pak mambu hambu. Mana? Tanya sama orang tuanya, mak, siapa yang azan tu mak? Entahlah sekali kau baru dengar, berani kuik mak ni. Mulai. Imam kiranya gagal itu. Allahu Akbar. Kalau orang laki-laki contoh kau jadi imam, Masya Allah, awak gagah, awak tampan, bacanya bagus, pasohannya iya, tajwidnya iya, suara emas selama ini tidak pernah terdengar, kiranya tersimpan selama ini. Hei, ibu-ibu kau Pak, tidak ada lah Pak, tidak ada lah, menyelepok je nengok awak lah Pak. Bang, buat solat bang, ayo. Selama ini tidak ada basa-basi, sekarang basa-basi, kasih kesempatan. Usolli fadal maghrib, usolli fadal isya, usolli fadal subuhi dan lain-lain. Allahu Akbar. Istri, anak, minantu, mertua, belakang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Kayak begitu sang suami, istri di belakang apa katanya? Onde.
Salah nilai dan salah moko. Kiranya bukan perak, emas dan mutiara kiranya. Dalam hati. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kata imam, sang orang jawab banyak, amin. Tapi istri karena berbunga-bunga hatinya, suami jadi imam. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Istri jawab di belakang, abang sayang. Assalamualaikum warahmatullahi. Zikir tutup doa. Yakin saya abang mbak ambo apa atu ambo. Tidak perlu bahajat minta awak ke bini doh pak. Tidak perlu minta bini kena menyodorkan ke awak. Tutup dengan doa. Walhamdulillahirobbilalamin. Istri berbunga-bunga hati. Kecek bini kawak. Dah. Kopi atau teh talu adanya. Kena senang hatinya. Iko nak dah semayang lah, semayanglah seorang. Tu dah semayang, jangan diajar lah ngerti dan yang jadi mak. Memang istri tak jawab tapi dalam hatinya ngomong deh. Kau tentu macam kau dah lelaki juga angon. Jadi dalam rumah itu berbagai rahmat dan berbagai nikmat. Syukur saya tengok ini. Mohon maaf, bukan karena memuji, karena saya menengok sendiri tadi. Amak di dalam dihormati, dimuliakan. Ini adalah resep pak. Resep. Abang ambo, amak berkumpul, anak-anak berkumpul. Masya Allah. Hei bu. Kaya pun anak ibu. Punya jabatan anak ibu. Rumahnya mewah dan besar. Mobilnya banyak. Tapi ibu tidak disapunya. Ibu hati pun tak. Tidak ada nikmatnya hidup pak. Tidak ada nikmat hidup. Nikmatnya hidup yang kelima, redallahu wa redal walidain. Ambil dan cepat rebut itu kasih sayang ibu dan ayah supaya nikmat tinggal di rumah itu. Makanya Buya Abdul Somad Tuan Guru kita ngomong, menyampaikan buat kita bersama. Oh, kalau kita ingin berbakti sama ibu dan ayah, kita bawa dia ke Mekah, kita gendong dari rumah. Tiba di Mekah tak pernah jajak kakinya ke tanah, kita gendong dia tawaf, kita gendong dia pergi ke Arafah, ke Musdalifah kita gendong, ke Mina melontar kita gendong, bangkit lagi ke Mekah untuk mereka akan tawaf ifadah, kita gendong, sa'i kita gendong, bawa pulang ke kampung halaman kita gendong. Pokok selama mak di bawah tidak pernah menginjak kakinya ke bumi ini, kita gendong. Sudahkah terbalas jasa sang emak oleh kita? Kata Buya Abdul Somad Tuan Guru kita, sekali poki alun tabale lepa. Bu, makanya melahirkan dulu tu susah. Kata mak bidan, aseketik le. Dulu nak macam kini melahirkan apa hari kolam hujan-hujan gerimis, listrik ndak ada, amak bidan dia seorang. Apa jopui amak tu, yang amak waka sakit-sakitan menangi-menangi jo mokit-mokit jo. Alun tiba amak bidan lah iya anak. Pasal iya anak tiba amak bidan, mana tu di mana tu? Di mana tu? Nyo kolam lampu ndak ada dah. Makanya awak dulu banyak hitam-hitam dan lahir dalam kolam bah. Termasuk ambo kau. Tapi ambo kau yang black sweet. Orang yang bilang saya black sweet bukan saya. Kita tengok je, iya hitam manis, hilang tinggal hitam. Nggak apa-apa, yang penting laku kan. Nah, dalam rumah itu, apalagi Ustaz, kalau ingin rumah tangga kita atau rumah yang kita tempati, baiti jannati, dalam rumahnya ada anak yatim. Ada anak yatim. Kawan saya, bapak ibu dulu sama-sama kuliah, kami jalan kaki. 3 kilo jalan kaki ke kampus. Balik 3 kilo, 6 kilo. Kawan pakai sepeda. Dulu nak ada pakai Honda, nak ada sepeda aja. Ditengok nasibnya. Beberapa tahun kemarin saya diundang ke rumah beliau. Itu beliau punya anak yatim 25 orang dalam rumahnya. Rumahnya pakai lantai 3. Lantai yang di atas itu anak yatim. Atau anak yatim tuh, kasih dia. Allah Akbar. Lanjut. Saya sudah coba, mohon maaf Bapak dan Ibu, sudah saya coba.
Sampai hari ini 58 orang anak yatim yang kita kasuh. Makanya pondok pesantren kita sampai hari ini, mohon maaf Bapak dan Ibu, nggak ada bayar Pak, nggak ada bayar SPPP, Rai. 555 santri, nggak ada bayar SPPP, Rai. Padahal diajar 24 jam, asrama disediakan, nggak ada bayar SPPP, Rai. Anak yatim, uang makannya 600, saya bantu 300, berarti satu orang 300, dikali 58. Berapa juta saya harus bantu anak yatim tiap bulan? Ada aja rezekinya. Karena ada mak nelpon majelis taklim, Ustaz, ya, saya si Anu tinggal di situ. Tolong datang ke rumah ya Ustaz. Ada apa, Bu? Ini ada telur ayam 2 papan untuk anak-anak yatim ya di pondok. Saya jemput. Saya jemput. Jemputnya saya dapat ibadat, membaginya sama anak-anak dapat ibadat. Kalau Bapak besok tiba lebaran, Ibu tiba lebaran, saya yakin lebaran itu kue ndak rusak. Beda kita zaman-zaman dulu, tanya sama atu-atu kita ni. Dulu zaman dulu 2 hari 3 hari habis. Kalau dah habis sosodo habis. Lagi gini kan dah, seminggu ndak rusak, 2 minggu ndak rusak, 3 minggu ndak rusak, sampai 1 bulan ndak rusak. Dikasih sama ayam-ayam ndak mau. Akhirnya buang-buang. Besok kalau ada di kampung kita ni, Bapak Ibu, Pak Wali, ada kue-kuenya ndak rusak itu, telepon saya. Kumpulkan kue itu. Ada enggak 3 kilo satu rumah? Berapa rumah di sini? Ada 200. Dikali berapa kilo itu? 3 kali 2 berapa? 600 kilo. Saya bawa perada dari sana ke sini. Paling lama di pondok itu bukan 2 minggu, Pak. Bukan 3 hari. Paling lama, paling 5-3 jam. Losap, Pak. Losap. Kalau ada munculkan apa? Kan betul. Berebut dia, berebut. Dapat ibadat ibu itu, ganti yang baru. Ini dibuang sama ayam. Ayam nak pula mau makan. Ayam sekarang milih pula dia apa? Nak ni lah. Kacang bawang apa saja, nak burger lah makannya ayam gini. Makanya wak boleh mahal ayam gini. Milih pula makan. Jadi bapak dia, oh Ustaz, saya tidak bisa bawa anak yatim ke rumah. Oke, biarlah dia tinggal di rumah dia. Biarlah tinggal sama neneknya, tidak apa-apa. Tapi bayar uang sekolahnya. Bayar uang sekolahnya. Ini kadang makan kita di rumah makan 4 orang, 7 orang, 5 orang terhidang itu sambalnya ada 8, ada 12. Makan kita lahapnya bukan main. Nanti selesai itu pulang berada karena 380.000. Anda tabung kui sabung kui lalu di rumah anak yatim. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiyadakumul maut. Nafkahkanlah barang yang diberikan Allah, rezeki yang diberikan Allah padamu, berilah sebagian ke jalan Allah sebelum datang nyawa berpisah dari badan. Harta bila ditinggal, harta bila dibelanjakan untuk dimakan, itu jadi kotoran. Harta bila ditinggalkan, itu jadi rebutan. Demikian dan terima kasih. Mohon silap salah, mohon dimaafkan. Mudah-mudahan kita dapat bertemu dan bersua kembali pada waktu dan gelombang yang tidak sama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.